A masa pen in amau nupa tu hong dah hen la, a nu, a pianna nu, ci ni en pi nu, Nu Cin Dei, hong ding hen la. Amah hi. Min vaihawm, min vaihawm Za Lim hi, a inn le pa in ang na kisan nawn sia. Amah inn sungah nu le pa thu a pang inn ahi a. Pa Lang Kham. Pa Lang Gin Kham. Pa Lang Gin Kham. A pa. Thei sau nan le zong. Thong Kong Niang. Thong Kong Niang. Bang ve le. Vangkua Than Lopi, Sidem ah a naupa, Pa Kham Cin Lun. Kham Cin Lun in kin tua leo. Amah hi, Than Lopi pa. Nau tu. Kenu. Tua sa le, Pu Lama, Pu Kham Kau. Ya. Tapi le zo la, Simon Lan. Tun dan bel, thing dang, right te hi na. Lam na dang nei na ngai nop le. Van na gelh khawm voi le, na gelh ta voi na. Nai lo, van nai lo. Khau ei. Pa Hang Suan. Pa Hang Suan. Tamzaw ka na hopih a, ka vai a, ka hopih sa. Ni nei ciang na nong pe dang, tamzaw ahi ni ni tu ni. Ai pe pa ni si dang ya dong, a ban ma ni dong ka heng mang ciang ni dong dong ka bawl mang ciang ni dong ka. Tu dong ka vai a, ka i dan dong. Tu ni, ko in pe dan bang, ai te. Min ma. Man le mual ding kum bai ahi, a ta thei man ko, i ci kia mai lai, i mun tua mai ciang le, a te ya ko te ne kan ngom ban ma. A ko lama pen zum ti zum ciang le. Tua tua nong kiging ding uh, a kici lo uh mah. Ahi lo leh, bawl le sa kan nei lo, kan nei ding ciang le kan ding ci ding. Sia kha, sia nih, sia thum, sia li, sia nga, sia guk, sia sagih. Na, hih ci teng hi tuni in tute in kam kam a kam bawl thei. Ahi a, a bang teng in le pute in. Ai hawm ni ka cil le, ni 10 bang sawt ei ve le. Bang bang le tuni ci bang hun sunga tate mu thei ding, in mun ai en lai na. Nuam huai, ci phot ding a, ni zong le lam tong ngaihsut ciang in a. A masa pen in Palian bang dang lai le ut mahmah ding, mual ama pasuan bang zong. Mawng ding maw le. Ding ven, ding ven lo ve. Ding le, a tuah kawikawi hi amah zong maw. Suau khua, a suan nu, a khup khual. A kidui masa pen, pen hi a. A mi Zang Dawh te, tana, a paun Kawl suma, 5000 na lak zel dan hi, tua mi tang in a, India sum, dan hi, ni tua ua, tua mi, ni sang ua. Tua khit ciang in a, Min Man, Min Man te, te nih kitawi a, a thu dan ah tate a zaza hi kilo dingin, a dalin 10 naw dei zongin, seng 5 naw dei zong maw, a dal nih ta bang hi thei leh, tua dan hi leh, a kim se ding dan hi. A yang tua nih tawi dan dan uh, i sang i khut mai in cin. Tua leh, Bangkua Sung San cin, Bangkua Sung San i cih pen, nidang lai in ah i pu i pate in, tate bang lo khat tuak leh, pute na vok, tu mi khat te a na vok zel uh cih khat kum in, tua mi lo lei zo teitei ding a kep guk kila hi. Ka zong tua mi tang in ah sum 200 in tawi tua zong sa hin cin. Tua leh Pu Man zong kep nih, kep nih tang in ah sum zong 200 in tawi tua zong sa hi uh. Tua leh a mi Man tawh kisai in ah, ei lam, ei lam ci mai lei, ei kop a kaih kigawm in no lam ah Zo custom cih deuh dan khat bang ci deuh kiphuak tawmtawm to in. Zo mi lei din kun va long le kithang lo ding, a lei a lei ding in. Ahih manin ah mihing man pen sang lo ding, a thupi pen in ah i ta i suah a mi sila bang a va pang ding hi tuan lo a, a thupi Japan, i tangsak leh. Mihing man kipia va long tua hi, ahih manin ah man le mual tawh kisai pen, ngipsakna zahzah uh a man pai ding hi, mihing pen le i man theihna tua hi, cih, ngipsak sawnsawn ing. Ken ding in. Sum ken a ci zong, sum ken bel a ci zong in ka hi, tawi cing in ah, a tun tun na, a na zat ding, sum ken. Ngai. Ham khat ho, khat a, khat a, khat a, cin hi kan na zau thong mahmah. Hong kiho sawt hen la ni le tu a bawn am tu mei ding dan ni le kilawm mawk ta ya. Bang te. Ka tanu cite hi ta pa ciang a, i dawn na ding hi. Koi man ka ki ko te ngol lo hi. Hi lo ding, cite le khat le zong bawl vai ei ci hi. Ka lam kingat deuh leh. Hi lam camera lam en vua. Ka lam ngen. Ngen va le. Sang, sang luai. Ngai. Nga tai. Hi kipahman a. Masa Pa Sing Za Maung, Pa, a nihna, innte nu, Nu Len Man Buai. A thumna ding a Pa Suan Den Sang, a ka neu tapa. Lian Khan Pau. Zol bai e. Zol dam pen pen in. Gen patna in, gen, ute, pite, tute, gen dong dong voi ci hun, hong pia se a. Gen khak lo, gen dik lo. Sia, ci len lun ni maw tu kong. Mang ci lo lun dam ci, mang ci len la, ci lo dam ni sak le. Mang pu, zi le ta tu ni na tungah. I pu i pa dan a man lim lo tan, thu sia thu mawng kal ni te, bu ha. Gol lum lo sak, i pa Pasian tungah, i pa thu, lim na ta le. I cia teng a pawt dik om nawn tuan lo i cia. A hun ni a han khat ni ka nei peuh hun lama tuni mahmah mo gupna vai gol nei hi mana. Innte pa lam ka ya naupang ni le dong ta ni ka kai dong thei ua. Tua ni na i ka pite tuni innte dan dan ni ka sem thei ua sem sam kan gen ua. Bang teng hi leh. Lam te hang le pro pastor, pro pastor. Junior Pastor an si ding. Tua mah hi. Sian zai, mi luk a sim bau, sim nai bau. O Mangpa ka Pasian, na lungsiatna le na hehpihnate nang tangsak a, nangman tuni hun a cidam le ludam ta a, hun hoih hun manpha tawh ka mi Khuaihum ah ka naute uh Khaipu le Muanawngte kipingna tungtangah ka pu ka pate uh tawndan dungzui a man le mual thu a kiho thei ding a, sun le pute tawh kawlkhawm tawlkhawm thei a ka om ta manun a masa pen in na kungah kipahthu kan gen masa uh ahi. Amen. Amen. Tuni Khaipu te nupa amau innpi hi a, tua mi innpi piau, Pa Zam Khan Hang hi dam lo le zen ang nang do san sta nang le tuni na ang wai nong te te a. Sing Nei Muang hi a ni. Lunglam Khai a pianna a nu. Lian Hoi, amau ding lo, Lian Hoi. Bana, a pianpite, Lunglam Khai, a u pau, Pa Kap Tup Sang, Lian La, a zi, Sang Biak Ngan, amau ding ding a le. A u pau hi amau. Khai tua ding a. Sia le, kan inn sungah society day bang kua a om a dite, leng kua lo ngai sa hi a. Sia le, Zol pa, Pa Thang Min Lian, ma Min Lian hi a. Sia le, Sasema, Pa Thang Hau le, ma Min Lian hi a. Sia le, tute hi, khat tubul ama nong zui thei a, nong pen zui thei si lo. Pa Gin Suan Mang, tubul hi. Sia le, Khaipu sanggamte a, a pianpite, Kimna maw. Sanggam numei, Sing Lawm Muang. Ang ei. Hia Singpi Hawm pen hi. Khaipu a dia pen te sanggam maw. Sia le, naunu, Niang Ngai Lian. Niang Ngai Lian numei. Ang lo, ang lo hi le la. Sia le, Ka Khan Khual, Khual Pum maw, ang lo maw. Ang lo, wa, wa, ni. Sia le, Bia lam ang hi, Pa Kam Min Thang, kong deng a, ang lo. Sia le, Paisa lam a pa la, hong paite hi, hi zong, ka thei lo vangin a, Lian ka thei sia, thei ngai sia lo hi na, man le, inn sung bang ko khat hi na. Sia le Pa Sing Suan Thang. Sia le Pa Thang Khan Mun. Sia le Pa Thang Ken Pau. Sia le Pa, kan ni teng maw, Paisa lam kan paite. Kan ni teng hi pi le pute, thupha na pi saya, ang pansuan thei le, ang hawh thei. Le, lungdam hoih sa ua, a masa pen tamtak zing a, hinna damna hun hoih hun pha pia. Khat vei a ding a, i naute uh, i tate uh, i zi, i te, thamsak ni, gen lum thei ding a, hinna damna, a cia kigen lo, sa lo thei lo ahi na. Mihing a dawl ah, sepkhial bawlkhial zong um kha ding hi na, lungsiat a hote a uh kha zenzen le, i kihilh to zel uh, i kihilh to zel ding uh zong ka nget masa hi vanin. Tua zo ciang a le angtang te kisa kei zong, samtete mah khat ka hi a. I gamkai a pian, a tuan dan dungzui a tawn dan, moman sun dan, i hun i haizah dante uh zong, a tuamtuam um kha thei hi na, a masa dingte bang a nunung a kibawl kha thei. A nu ding ding te bang a masang kibawl kha te. Ai na uh te ong kha zenzen a zong na ngaidam nawk a ngen masa uh manin. Tun a bang tun hi ta le, tanupi in lawpi khat a kilet ngai lai. I cih ta mah bangin, a khenten lawpi khal sese lo a, a thu a man masa ngai ca a khup langa a sum sim pawl zong um ahi na, pute hong mi bang ci dia lawpi ka khal ding ahi lo le, a khal lo a bawl ding ia. Lawpi ka khal thei ding uh ei. Lungdam huai in. I cih banga no na nop mahmah maw? A khel mun khatkhat ah thal awi lo, a thu lem masang sia, lawpi cu khup kimkeng dih ci zong um thei na uh sia, a khan khua tua i kidawh hi bangin tun, kang kiam bang piau khat vei, lui keh bang nei bangin. Tuna suangtang. Hello. Kusum. Nan. Tua le, mana, siasia kan ken ma. Siapat, siali, siathum, siali, sianga, siaguk, siasagih. Tamten kang kum te hi a, a dih pen cia kang lui zong ahi tuan sia. Pite pute, kang vai tuan lo san uh. Ka pan ni e. Ei paw, i pawt zel, pawt kul lo ding maw. Son hong sa voi, i sia thok koi ba ci zoi. Tua pen, thugen ngam mai thei sin maw ka cih cia, i cia introduce ka zoh pen ko, pi ko teng mah kai ciang ua thei sa i lo cia maw. Tua introduce lampang banban in, pat tha khat bawl no, no zong, tami, tanu, pute zongin, a panote zongin, koite cih na theihsak nang un ah, a masa penpen in ah, tami ko inn sungah ding a, a pang khuapi pau sianing suan in ah, ko sa pute sung mah, amah pen dam thei lo in ah tapa, Mang khuapi pa, Kap Zong Mang Zingpi, Lungsak le, ka Mang khuapi pa hi. Tua ciangin ah, a pate uh ci mai ni, a cia cia deuh a tote bawl a pate sung hi, tua na om in tua lak ah tun guk tengin mual liamsan ta. Kote lak a gam deuh sun Pa Lang Kham, amah pen lai tek sakha teng maw. Amah pen lai tek sakha teng maw. Tua khit ciangin ah, tami inntek pu, Pa Zam No maw, Kau Mang pa. Ngawngpi a nge hi, ka pu, kei a zong ka pu maw, Khum Ko Lian ding sak e uh. Tu laitak ama dia pu ahi hang a, inntek pute a dia pu ahi a, tu laitak ko a dia tu hi kia ta leuleu maw. Dan tu hi koi mah pa hi koi koi le. Tua le tana Pu Ning Tung amah ding le inntek pu, putek pen ka pau Zam Khat Suan pen amah ka Pu Ning Tung pa Hung Zam, Zam Khat Suan hi. Sin tu amah zong cikha tu laitak cikha teng laitak hi. Tua le, Pa Thang Lian Tung ding so. tekpi, i tek sita pen ka nu Cing Khua Cin, pianna pute, Suangphuh hausa pute hi maw. Tua khit ciangin ah, sine zawl ah, Kau Khup Khual, i cia bel ko kithei lel kai ciang ua amah kong khat sese lo hi. Tua zia sia om, amah tanga ngom thei ta lo ei ciang a, ka teng a, ama sik le tang ko a, ka nau mei ko Lunpi Kham Cin Lun ding e o. Tua le, inntek nu le inntek pa ding pha mawkmawk uh. Le, tami sunga dinga tamipi upa Kham Cin Pau, tu laitak amah Suangphuh ah teng maw le ko pa hong ding pha kio. Ka gang Kham Kap uh, om nawn lo ei ciang a, u la ngomsan nawn lo zel ko mang. Ding a hong kilak thei uh. Amah zong Lamka om hi. Lamka, mi fel vawt a kisam vawt. Tala kau pang pei. Thei mahmah lo. Beh a nga teng. Beh la hi, pu la hi, ka kicih kawi ko. Pu Mang Thang Za Mang ding sa ko. Le, amah tu laitak sikhate hi maw. Beh lam pan tua cia, U Lian, Khup Lian, Khan Lian. Lamah zong Lamka teng hi na thei nu te ko. Tua le, Nu Deih Cin, Nu Deih ding o. Ami ka pau Ning Thang Mang ci kha teng mah, a Ning Thang zi hi. Tua le, Pa Suan Za Mung ding o. Amah zong ci kha teng a pa Khup Suan Hang ka nang maw, ko a ding a ka tau suakta. Tua le Pa Cin Mual Lang ding o. Ko beh te i ci sung, i cia sungah ko teng kithei lel kai ciang ua maw. Bang khat lo hi. Sanggam la hi, mak lei sangpute bel thei lel nu te maw le. I thei tuahtuah. Te lel ni in, Mang Sang ding o, mah zong sawk. Mang Sang zong na thei mahmah nu te. Tua le, ka pu, pu o, ka sungpa beh la hi, kei a dia ka sung la hi maw. Le, ka pu ka Kap, Kap Lian ding o. Pu la hi, beh la hi, kawikawi mah zong mak la hi. Kami, nipi, mailak nau bawl suan nei veng man tha si. Inntek pa tunga lian hi. Tua le ko vung. Kei a di ka pi la hi, ka nau la hi maw. Pawl dan. Dim Boi la, nau tum. Oh. Ngom thei lo te la. Pani lo te ma. Tanute, te, mihing hi ciangin ah, ei sung, beh le phung cihte bel khat khat in zong introduce zong bang zong kibawl zo seng kei nin ei thanau khawm a inn sungah to deuh teng maw le. Kei ka pa Thawng Khan Kap in, kan inn sungah ka pa tusa ka u la tu laitak om lo, Kawlpi ah, Zosunota ES ah to ei ciangah ama tangah kei ding maw. Ni man le mual tawh kisai ah gen tam lo in maw, hih zangzang mai ni in ah. Nambat khatna, Zangdaw, tu dan ah 5000 la hin, 200 nungtawi cia, currency nih kawikawi le zong a tam hi mai le zong nungtawi dandan uh. Tua di, tua di kici ci le sau toto hi. Zangdaw, ni masa di uh a. Tua cia Min Man, pek nih, pek nih tangin 200. Tua le, Bangkua sung sang pek 6 ei a, nidang lai pek 6 tangin rupee 200 hong laksak ding uh a. Tua le Pu Man ceng 2 mah dei a, pek 2 mah dei a, tua mi tangin sunggom 200 mah nong tawi a, tua sung hong la hi nung. Tua le tami man nem ci mai nei, man nem i ci zaw dei mah, manpi a thu dan ah tate lo a man sagawh, zuk, zuluk cihte a vai cing lo. Ei a maw le. Ta i cia ka gen zong na zang uh cin mihing man pen kilei ni ci lei. Mihing kilei zawh dan ti mawngmawng om lo. Gen sa mah bang. I tahai pen, i tamawl pen, a gina lo pen zong min leisak ve ci mawk le koi ta i mawk phal ding maw. A ka ngawl le ka ngawlpihte, singbul suangbul a ka sih long ka sihpihte kici ciat hi. Ta le nau man tawh kisai a pen, tu lai ciang nidang in bel na kikalh tangtang mawk, tu lam ciangin ah Khristian hihna tawh, Pasian itna tawh kituakin mihing man le mual pen, ko lamte cin dan na kila tangtang nawn lo maw. Na kila tangtang nawn lo cin a la lo cia lah kibeisak zong hi tuan lo. In bangbang hileh ka tau pen, ka nau pen, Man Sian Nuam, ka na inntekpi nu phuah Man Sian Nuam. Ahi a, amau zong Kawl lam mah om in, min man zong kila hi. Tua danin ah Nau Bawi tawh kisai ah man le mual i gen ciangin ah, mihing le don luang mang lo a cih mah bangin ah, dah ciangin ah, bang lo khat i tuak zenzen a, no zong mihing i ciangin tua ki-it mahmah, kingai mahmahte zong dah ciangin ah kikamnial khat ei, bai el khat ei, nang leltak man le mual zong nei zo lo cih bang po nong na cihsak lo deuh maw. Tua hi cin, tua tawh zui in ah no zong theisiam un la, man le mual nei zo lo bang lo cih tawh nong na hihsak lo ding man pen hong la lo ding hi ung. Ana mang man sang pen te maw, sim nawn dah mai ning aw. Japan ni man la lo hi ung ci. Sang sak keu le. Tua le tami Nau Bawi le Khai maw le. Tawh ki-innten, kilotenna, umkhopna ah man le mual, gawh le luk, gel ding, hawm ding khempeuh tuni a kipan a siang cih, keiman note le ka nampai khawmte tungah kong theihsak hi. Man le mual tawh kisai mawngmawng bangmah vai dang om nawn lo ding. Tua khit ciangin ah ei sungah bel, i cia bel ka gen loh honpi khat zong kong gen kha om in cin, kizang khin le lei ciahciah kitheisa cin. Ko samtete, Zo sung diak ah bang, gawh le thah zawh hong neih ciangin ah, Nau Bawi lawmpa Khai in ah ngawng, kawng maw, kawng a ne tehtehte, ka hi va kawng khat kipiak kei le bang, nidang lai-ate bang, a na kiphul tangtang theu hi. Tua cia ta le nau suan le hakte zong khang lian a, thah zawh mat zawh om lo le ngawng maw, nong mang hi zawh piuh. Tua hi cin, tua le tu-in man le mual nei lo, bang lo, ta cia, bang lo khat, gentehna, mihing kigen thei lo i ciang a, deih loh, bang lohna khat nong nei zenzen uh ahih leh, gentehna lawmpa ngaihsan gawp, bang cih bang om leh, sial khat zong, tua man um lo zong, sial sagih zong kisim thei maw. Tua mi man thei ti uh. Sial khat man zong, lakh khat zong tung thei. Tua i kei a sial khat man cheng khat zong ahi lo hang a maw. Tua dan dinmun khat ngom zenzen leh, ahi zong tuate tung dih cihna hi lo hi maw le. Itna bek mah, Pasian sungah itna bek mah tawh i kivaihakna hi a. Nau Bawi pen nong itsakna zahzah uh amau man i ding a, amau nupa ki-itna zahzah ta le nau suan le hakte neih ciangun a i ki-itna zahzah un ta le nauten zong Pasian thupha hong tang ding uh a, a ki-itna uh naubawi man tuate a pasal in a itna man hi ding hi cih tua teng kei gen thei in cin tua le gen nuam a ngeih mawkmawk kuaman nai lo hi. Tuni sumken, ei nina sumken kici zo bel zong na kikeng khol lo tu ci bel mah ci tang tapi pen naubawi in a om omna ah, nu le pate le naubawi innkuante in ko nong phawk dena sumken hong kensak uh le. Pan a gen nuam i um ei, gen nuam i um leh. Hawmthawh mahmah kha nu cin le zong tuni ka mi mo pen da ciang a zong kigen nawn lo ding. Naute gen, tute gen zong kicing lo ka cih nai kei in. I gamkai kibang lo maw? No India, ko Burma ci ta ve maw? Tua mi a i gamkai kibang lo hi cih a masa in thei ning. Tua le pu le pa dan vive mah tawh kikalsuan in mite. Pu le pa dan kikalsuan ahihna lai-ah Kawlgam ah pen ki-ukna kikhelkhel, India pen independent a ngah a kipan tu dong democracy tawh kikalsuan. Bylaw a kisamte kibehlap, kibehlap in India. A kisam lo kiphiat cih bang lo India maw? Kawlgam ah le pen bylaw kikhel tam hialmual, kikhel tam hialmual. In nidang lai-a pen lengte ci ta ve maw ei, Zoham dan hi leh lengte ci, lenga kipuak lai-a Kamhau, Kamhau kici in Tonzang ukpi maw? Tonzang ukpi kipuak lai-a pen bylaw hoih ta a na bawl. Tu ciangciang zong case bang Kawlgam buai lo le case bang va pai le office ah ukil ah maw? Court ah ci ta ve maw, no lam ham dan hi leh. A sap ham lo hi nong sim ve maw? Court ah bang kipai hi leh Kamhau bylaw a kizakna mun mun zong tampi om hi. Tuate lakah Kamhau thu bang kigen cianga pek bangkua sum san cin, bangkua sum, bangkua cih zong ham nam nih a kizang hi maw? Pawlkhat in phal lo a ci zong ei Zo sung bang a pen a tangpi ah bangkua kici ei Zo sung ah maw? Bangkua kici tua ciah a sim kampaute lak bang a bel a tangpi ah phal lo na ci. Le bangkua sum san ci pen pek guk Kamhau le lal lai ci ta ve maw? Kamhau lal lai pek guk kizang in tua pek guk in pen a khiatna bang ahi ei cih cianga amau hun lai-a pen dollar sung na kizang dan hi ve. Dollar pek guk cih ciah tu ciang a li pen minus a lo. Dollar pek guk muhna dinga pek khat i muh zawh hi nawn lo. Tua dollar pek guk in pen vok tal tuk li khat a na lei zo. Upaten tua min a sangin upaten zong mo gawh cianga vok khat pen a na gawh zawhna dinga, Kamhau bylaw in a na siam hiat dan ahi ve. Tua min maw? Tuni na eite mi zak nawn lo hanga tua mi khat. Tua cian a kia leuleu ah thaman, cin thaman cih tangial zong pen numei khat a dinga a dam sung tawntung thaman pek li cih zawzen. Cin tua lai pen thaman khat in nik le puan khat na na lei zo sam dan hi. Puan dum khat pen na na lei zo sam dan hi ve. Tua mi dinga tu cian a numan cih lamah kihei khisim sim ta in tua thaman pek li cih zong tua mi dan hi le kilawm. Tua zong dollar, khula sum kizang pen dollar sum vive hi. Pek guk pan a pek li, pek nih, puman, piman, minman cih sum san a banban a om teng maw? Dollar vive a kizang in kei bang kei theih ciangciang tu na ka ni nian cin dam lai in Tedim le Phaipi a na kawm uh. Tedim pana Phaipi a kawm ciang ua dollar sum 1000 a puak zo le a hat mahmah dan ahi ve. 1000 cih bang na puak in tua mi, pate na gen cianga suai bawl lai a na cu. Tua mi dollar sum ni a na bawl bawl lai ua suai bawl lai a na cih dan ahi ve. Tua mi hunte lai tawh kituat cia tu cia thum en tam cong sa kha mai thei. E khualai dan i dik le en zui zo lo ding. Tu ngelngel tu hun lian banga pen pawl khat khat in, Hei, pu i pa dan, pek guk, pek guk mah sui ci taka sui. A banga man mo ding tua pek guk. A zatna mawhmawh om nawn lo. Nipi sum, thawhlawm sum diang kibeh nawn lo. Ko bang ka piak in vua, 100 nuai sia thawhlawm, thawhlawm sum tawh nawn lo ding cia. Chairman te na gen vawt ka ta ve. A man na om nawn lo maw. Tua hi ciangin a tuni na, ka gen phe lut tate hi, eite lakah maw. Ka gen phe zong kibang lo. Zanin zong tana, cia masa penten, bangci dana pai dih hoi a le ci. Hopih mau ve, hopih mi le zong. A kizang thei nawn kei bangbang a zena. Noma kuan dandan kuan mai un ci. Tua cia ka upa dih lai ko ka pu ka pate hun lai a tua min a kizangzang in. Tua cia hausa zong kikhel zel in. Mi vun a kicin a zak ai di voi maw Kawlgam kumpi khat. Tua pang khan cianga ci ta ni. Tua dollar teng zong kiphiat simsim hi a zak nang om nawn lo. Hausa zong kikhelkhel in tami khua sungin vaihawmna khatah bang vai zong pek nih pek guk cihte lawmlawm kizang thei nawn kei in. Thaman 50 hisak ni in a dang a nih ban awi dang tengteng 10, 10 hisak ni ci thuzawhna. Hausa thuzawhna na kinei. Tua mi tawh kikausuan toto tu ciang tua mi dana kikausuan hi. Hi le zong tuni na gamkai kibang lo ziakin ah, Burma le Kawl, India kisukha i cianga, noma dandan dan zo vo cia. Ung kici nai na i nua a beisa, koma innkuan sung mahmah zong ka naute uh, ka tate uh, India lamte ning la kha in, tuate mahmah in zong, tua i zak dan, India sung mah ung zak. Tua ciangin hi le zong vaihawm nop zong teh, amau a ding zong Kawlgam pek khat pek nih suai ding ci maw. Nidang lai suai zak lai mah tawh kibang hi a man nih lo hangin pek khat pek nih ci bang zong muhkhiat nang muamuam thei nawn lo tu hun a. Ci dan pen ka ta bang ung kizak hi zaw hi ci. Nung na theihpih ciat ding uh, ung theisak tha tha in a bang ci dan a ia le a dan hi zong mumal nei tu va ci. Nung cihsak lo ding uh. Kawlgam ah pen bylaw kikhelkhel tu in zong bylaw cih ne lup lo. Ko pen singluai mite khut ah om hi mai kei va tu laitak mang maw. Kesi bang om hi leu i nua banga Tuimangte le Mavomte gam kituh in cikha, zeda le kawda i heh vawt uh ve. Thana om nawn lo. Ko tu laitak Chin State bangah khuapi kua om in, khuapi kua lakah khuapi sagih pen mipite khut ah om in, ma thu ciatciat, ma i pu i pa tawn dan tawh vaihawm khawm thei uh maw. Nuam huai mahmah lehlam khat a cikia mi in gen hoih zong om kha van, gen hoih zong om kha van in tuate zong i kingaihdam tuah ciat ding. Tuni in ah a dingdiang in i pu le pa tawn dan a tawn ding hi lehang, i pu i pa ten dollar sum a na zak pen hong tu ciang mu zo nawn lo ding ciang ahi thei bangbang a vaihawm i pu ten tawnpih hi cih nong theihpih ding uh, nong ngaihsiam ding ci zo ding mah cih khat hong hin cin. Hih ci bang teng ka gen zong kisai kei ne zong ci kha vau cin hi le zong nidang a i pu le i pa tawn dan kithei nawn lo kha mai thei maw. Ahi ziak a thei ciat lehang i cihna tawh i gen hi. Kei zong a kitheisak zong hi tuan keng e, a kitheisak lo zong hi tuan keng e. Thei ciat lehang hoih in teh tua i tawn dan pen dan a zak thei hi lo. Zingvai thaivai ci zong ko lamte zong no lam ang mo tha thei, no lamte zong ko lam ang mo tha thei. Ci ahih ciang a a patna zong hi mai thei. Ci bangin na pen a tawpna sa patna lam hi zaw gige maw leitung pen. A tawpna sa patna lam hi zaw gige hi cih hi kitheih tuah ciat ding. Ken hih ci bang kong gente lakah zong, kisai mawh ne zong ci kha vau cin. Hi zong i kitheih tuah ciat nading i tawn dan Kawlgam ah pen bai lo. Tate vai ah hong pei khawm tuni kim le paam pan u le nau, u le pu hong pei khawm zosia tungah lungdam thu, kipak thu kong pia nuam a, a mimal kimin, kinopsiat zo lo ahih ciangin, inntek a min tawh hong pei zosia Pasian lam tut tawh kong nopsiat hi. Lungdam hi. Tuni kei tha nai lo. Te le phung u le nau, pi le pu, sum le pu, kim le paamte, pen nang hehpih zo, nang panpih ziau a tam bang ka tate maw ha zo ka hi bek a. Note a thung a kiam zosia Mangpa Pasian in thukkhiatna Pasian in a za sawmguk a za zakhat in nang thukkhiat ta hen. Ahih leh tuni ka tate ahih leh Ka tanu a ta pen a nina ciang tu ciang a mo tha hi a. A tuhna a innpi a innpu a sanggam u le naute zong maipha cu a tang zo het kei dia, a tang lo cih cu zong ka thei tho a. Amaute pen a nu a pate mah bang mimawl nam ka hi uh a, kam zong a kicing lo nam ka hi uh a, nu le pa maipha zong tang lo. Ahi a itna tawh tate pen itna tawh a maisahsa i bang a, ahi hin sung le pu, beh le phung, u le nau, innpi innpu maipha pen tang het lo ding uh, tua pen no tate banga maw, ta banga nung na kepsak a, nung na hilhsak ding uh cih pen tuni kang thum nop ahi hi. Tua i pen a masa pen hi hen la. Tua ciang tami zulup sagawh tawh kisai ah, tua pen, tua ka gel pat hi lo in, ahi zong thungetna a lem hun khatah Pasian kungah a lem hun khatah ka tate zulup sagawh hun ding ei lemguat in ka ci a. Manipur buai kipat kumin, kei zong ka lungkham in ci vai, a vokte zong a bangte zong ka khawi siang zo a, a gawh hun ta. Palian tawh ka kiho cianga, buhtuh zawh me ha, zun ha, guahtui luan masang in gen leng cin ka kiho zel uh a, amah hong pai den in tua mi hun dingin kiho vai hi. Ka vokte zong gawh hun ta, tua mi hun in kiho vai hi cia. A hun ciangin kal khat kal nih thu in gel ziau vai hi cia kiho zelzel ka hi uh a. A tua mi kawmkal ah, a gamte bangte umna le Manipur buai tawh hong um gawp ta maw, amau la ka lamah hong tung pawl um, Naubawite la phaisat lam khong a tung gawp, a tun a ban na om nawn lo banga hong up cia kikhawl gawp maw, kikhawl in. Tukum mawngmawng pen a hun zong, a cih dan om kei hi. Khawl phot mawngmawng ni. Zulup sagawh nei leng zong a tun a ban na ding uh, a ban, i ken zawh sunsun zong, a tutna om lo phial tawh kibang a om gawp hi ta i ciang. A bang a bang le khawl phot mawngmawng di ci ka khawl, kikhawl. A kum kia ciang ci kiho zel in pai cia, bang cih dia le ci palian tawh kiho zel in bang bai zong ci i gel hun mah ang lem le hih kia ni ei cia ka kiho le. Amah na sihsan ta lel. Sihsan cia ka lung na nuam thei nawn lo, bang bai zong ci khawl lo phamawh kia. 40 bang zauhuai sim pian. Tutunga dimpite ang cigawh cia pasuan ka pa uh Khampat a teng pen kahto ding, tua ciangin Tawicingte zong ama dinga, a nau tum pen i tapa ta pen ei cianga ko, beh khat ka hi hang ua. Kahto ding tua cianga gel ding. Tua le March ha 13 ni dingin khensat ni. Tua mi ni ciangin hih ni cia ka kiho le. Amah ang kahto lam kang si ta leu le. A si cianga piang mawngmawng kei kiho tuan tu ha mawngmawng, tu kum mawngmawng zong khawl di hoih mai. A cih dan mahmah om kei, inn sung buaihuai lua cia. Thum vei bang a kipelhna maw, tua a li veina. Him tua cianga, a innkuan sung pana zong vaihawm, kipelh mun luai cianga, tua la a mansa dana um ta. Lawmnu la i mu zong i mu thei nawn keng ci ta kei maw. Tami vai a siat mengmeng kei le hi thei lo di cin tua. Hun lem kei phial le zong hun siam nawngkai hun phial le a lem lai zong hi kha in ci Pasian i lem guat hin ci cia. Hong gel biang buang gawp uh teng tawh tua teng ahi a maw, tua i pen. Ko a din ka mal la hun uh hi e, nung cihsak loh dih uh maw, a lem hun dan Pasian lem guat hi. Ci a nung na sansak mai dih uh, tua mi pen ang thum nop ahi a. Nu a kiho a zong khaipu tawh 13 ni. Ciangin na man dia le Zomi nam ciangin na zalak uh bang cih ding, nang man hun ding khat i gel kei leh. Ko man pen man siang ai a patpi pen hi thei na va a cih cianga, a hun a pasuan lang kahto di sawt tam zo lo di teng tawh. Ka gel uh leh lem ta lo maw, ki-cancel kawm a tua ciang tung hi cih pen nang theihsiam dih uh maw. Tua mi teng, a tom kimin ci vai. Tu le tate zong lungdam, nisa hasa thuak, meisa thuak, na pi na pu, cihmawh gentheihna, nong panpih uh zong ka lungdam hi. Note gim le tawlna zosia Mangpa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Kei zong tu laitakin, ka pa pen upa, Olden upa Zam No, Zam Khat Suang na thei zong mai nute. Ina pen maw, upa Zam Khat Suan ahi a, 2017 kum a ang nusia hi, kei pen a tapa ta pen maw. Ka sang, pasal nih ka pha uh la, ka sanggampa Sia Lian Bawi pen amah, kei nuai a ka sang nihna hi in, ko pawlpi ah pastor sem in, Zo Synod Executive kum nihna pawh laitak a, Covid laitak a ang nusia maw. Tu le tu in pen, innsung, nusung kuan, pasung kuan ah, kei cauh um, ka mote pen Khampat ah, ka monu pen Nangkateite hi in, ang suk ciang Khampat lamah um in, tu le tu a kei lel bek le u le nau bek le phungte tawh um maw, sanggamte tawh um lel cih dan. Tua hi pen a tom kim ci vai, tua dan teng hi lel in cin, pian dan men dan pen sutsut ni ci lei zong sut ding tam ahi hang, tua ciang cin in, ka lungdam, tuni ang pei mimal khat sim ciat tungah ka lungdam hi. Hi in bawl nop na nei ei. Nei leh na bawl nop penpen bawl o. Kuan na sang sa lo. Mong ka ai hi lo mah hi ci mong lo. Hello. Pai koi mah om lo ding. Tana man ken sahawm ding cihte pen, mipi an i nek kip kip vet ci maw. Pe lo ding hi lo ka lo maw, na ngah lah tua maw. Cin tua leh, leh lai leh lo. Ko zong buang neu khat nei lai hi. Ko khat tang sang ding a. Bangbang hi leh, tawng kuan nau, pi le pu te na, lungkim ta le nem ta le, rang khai ta, i sia, nang zo sa ua, naute tungtang thu a, buaina bangmah om lo a, a sia zo sia hi, a man, a tel a sia, a hi ta, hi nang sang sa le tung ua, pi le pute tungah, na tungah lungdam thu gen kawmin, mailam munah pi le pute Pasian in ah thupha ko semsem lian si ka mi, hong sak gengen un ah. Den in ah, kipulakna lai tungtawn a kang bawl uh leh, themkhat ka bawl khial kha, tua mi lawmte ni hi, hong thingsak kik ning in, kingaisiam vau in. Lalpi Zo Khun Nung a pan ka tupa uh om sun, hong pai thei sunsun pen hi, amah hi in, Zo Khun Nung a pan pai hi in. Amah ka tupa uh om sunsun, a den lam ka mangngilh kha, ang na ngaisiam ding, ka ngen hi vanin. Sia le hun panna, hun honna, hun lang neisa. A pastor pa, tua pastor pa, amah ka mun pa, amah zong, ang zui theihna, dangdang hoih in, kipang dum mahmah in. Tani teng banah, bawl thil kha um ta ding lah, kingaisiam vau in. Kipak thu gen ni le, lungdam thu ko di tampi khat ka nei uh a, na ni nung. Gen siam lo hi na tawh, pi le pu ten gen sing la. Val um kha le zong kingaisiam vau in. Bangbang in le, innte lamah pan in ah, simpi ni neu khat. Na simpi si di, tua mi ni ka hi man un ah. Tua mi a ni nu kam han ding a. Tanu pen ah, tua mi ni ding teu. Ni pen ni san ding a. Pa Siam Za Mang maw. Mang Bung. A banah Kang Suan Kang Sang. Banah, pa. Ni Lian Kuman le, ni Kuman maw. Ni tam bang. Tam teng banah. Pi le pute, i le naite, suamite. Mahse, a ne zo le kikhen ding ta manin, kinosiatna na hi, kimangpha kha na na hi. Tua zanin, hong kuan lam tengteng a khut zian lam sia tua si bai kun nai lo. Tantan a kong zo vang in. Lian siam lian val a sing lam ni zong ka sim ti lai siam vai. Tanu lamte an nek ding dan tawh kisai gen nuam om ei. Tanu a pai nuam ei ciang na. Singa lamte an gen thei nai lo. Tua ciang a ka lawmte pangbang la ve, tawlsak lian lo ding hi te. Na ma buate pil bang uh in te, ma piak zenzen in ka lawmte a pang ka hu zo ta a. Na wa te ki hu lo ding. Mahmah bawl lo ne ciang uh a, tua ciang a ka lawmte an pang ding in. Amah hong bawl bangbang a sia lo ka dang piak ding. Singa lamte an kitek pai la maw. Te na tam te nawn lo hi ngei. A le, koi pu in mai lam a te dong na nga ciat vo. Tanu lamte na kisau la. Khua kengkeng hi ni masa ding. Lamka lam tung ding um. Singngat tung ding um, mipi mipa mah, biahiang tuang puk, kikha koi pua tung ding um, khua kengkeng, kikhen tuam lo in, khua kengkeng in ni masa ding in, khua kengkeng man zo ciang a, innte lamten, na ut uh leh, zan dak 8 dak kuan le ta ve, tua pen ko kisai nuam lo. Noma sia le pha theihna, noma tu hun hun ci ning in. Ka lawm ka gualte na kisau la, a diakin numeite na kisau la. Ahi thei leh, ka lawmte nung thei deuh na, inntek lama, inntek bul deuh teng leh, kuan nih phai ciangin, kuan nih lama a bul teng, tana inn sung lam deuh ah, a sa kibang le zong, inn sung lam deuh ah nong piak ding uh ci, i kizaksak le i kinget uh hi in cin. Ei Manipur lamah bel sabah nek cih khat thangsak hangin, ka lamten na bawl lo uh in, sabah nek bel om lo uh. Lamdang a satam ka leu ci, ei zong sabah nek mun pawl a tel tak. Ahih ciangin, ka lamten bawl mawngmawng lo ahih ciangin, i bawl lo ci en pakhat ka i ci i kei lo ahih ciangin, en hi ta le zong, i cawlcing lama a kuan a bul lam deuh teng le, singat lama a kuan a bul lam deuh teng le, cih bang, inntek lama a bul lam deuh teng, inn sungah na mun a, inn sungah a kipia ding hi. Tua mah hi, tua mi pan tengteng, ne ding dawn ding tengteng, i ne zawh ciang khuatualte na ngaklah lo dingin, a nek vai lam tengteng i man ciangin, bang piakna a ua i patin a ua zawh ciangin, a nau ah, singat lamten tua ka gen, na mangngilh loh ding uh ta ciangin ka nute na pang ding hi. Pilvang hi le tui tawm lo khat a na zawh diau ding hi kun, 100 a na zawh ding uh 500 bang na sem ding hi. Kisa pen a kangpi bawngsa hi maw? Bawngsa ne thei lo na huh leh voksa zong um e. Tua mi aksa zong um. Voksa bawngsa ne thei lo na huh leh, mi na to siansian uh la kei kongah, ken bawngsa zong ne lo, voksa zong ne lo. Ken bawngsa ne thei, voksa ne thei lo. Ci, report i bawl mai uh la. Tua ni ken tua ni na. Lo a ding, a ne thei lo, a dawn thei lo, ta ding kibawl a hi. Ni la sa ni. Aw, tun pi pa, aw, khawl, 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 aw. Aw, zual ding leng, aw. Tuni, thil siam siam simin, kong kong vai di kha tla mun maw. Kong na na ngai siam dingin, tuni tua, na lo lo na kilo tu. Te dam a inn lum lo lum na lut theih nading Pasian tawh panpihna ngen bau hi. Pasian zah vai le. Lei le van siamtu, ka biau le ka bel uh van Pasian, hehpihna tawh hih ciangtan kal nang suanpih zia manin ka hing thei uh hi. Mun tampi te ah ta le nau thu gen thada a, gal le sa zau a, inn le lo a bel thei lo, khua le tui a taisan a, buaina tua mi tampi a om lai a, ka inn mun ka lo mun te uh a, amaute Zopui a khualsaupi pai ding ahi lai. A paina ding uh garite a khut lum a kip sa in, driver khut le kengte nang zah an kipat pianna uh a inn lum a lo lum a khualsaupi tawh lungdam in nuam a, inn lum lo lum a kip na min hi. Ta le naute zia tuni a an tu a kinite, ka nek a dawnte un ka sung ka lai uh damna, ka tha ka zum uh hat nading a gual nang zawl ding zia na min ka hing phat uh hi. Vai tampi nuamta hing zawlpih ka Pasian in a mailam kalsuan nading zosia uh ah guitung ta nangman ma nang pui ding zia a thupa ka gen in, a ngeina sim sang le in dong nang pui ding zia ka gen in. Mong sa na di. Tuan vai teng laklak a, a naupang penpen teng hi. A khel penpen teng. A naupang penpen teng. Inntek pu zong tuan vai a pang hi, inntek pu. Maw min no. An neu aw, neu aw, khual teng, khual teng, khual lam a teng. Khuasung teng ne nai lo dia ci e. Khual teng, khual teng. Khual teng, khual teng. Tuan ne teng pen khual a teng hi. Inntek te dalam cia ne di ci dan hi ci. pai. Ina ong hi bo. Ina ong hi bo. Nau Khual. Mang, kun a na siam te, an ne bi ti ha sa ba nau. An ne ba nau. Ngai, ngai, ngai.